agus atá sibh na chéan duine na YouTube na cadas a Ghaeilge sa an chiad trochtúir riamh agus an tain trochtúir riamh a fluxus microphone agus a hosnig ag leabhart haar cluichí riomhaireachta an idirlín YouTube ham nash bhís Mise na tamil ach ha mís chundal leanta sira hosan go an Nollag agus snachtar an dalamh well níl snachtar chu se fuór las má sé cheaps go raibh mí searanna lán blása leis an aimsir blá agus go raibh mís timpeall agus nada cíimiid cadáirsúlasa ach seabhís Mise le tamil mar flisma seanna riomhre síos agus chas airgad a haváilt agus riomhre nuach nach agus tá sé sin díanta gom inis ceam das cóchtach a gom leis an riomhre dearnach a bhí gom ní rah ábalta chluichíar nó fear craí imirt mar sin ní bheith ábalta tomáint timpeall an Ián blása agus bheith leabhart lifse nó domhain le ceart sa cena am cíanna ach seo fear craí ihar a trí nílim téis an chluichí á bhuachtain fós cé bhfuil se má le coppla blian inis agus táscin bhfuil fear craí a cethir díocht téis teachta amach mar sin tastíanum deire an chluichí a bhaint amach beidir chama fálam chun tomáint beánaí níos fearr ar dúis ach wow ach cad bhí rá som camadul ó chuige sa go dtí chana má bhapa bhúirt suasa sa sé camadul saola som cá bhfuil se thom se sa Jason anamthá ar mo chuine ach yeah fear go éidir she's smáil an clé so just níl am téis buachtant ar a couple of fá ná ha mí den 9 chair sa ha siad téis méiscint ok cad a dhéanama a couple of rá whoa tinne ok whoa ok fan second in this oh ha helachas eile sa ok well C4 an tain slí chun ein aiber nó sé seo a chláán amach ní ceirtú a bheith necha le a jeep má C4 am alive ok bhfuil an cuid eile chu mé úsáid míad an YouTube mar later ar sa down Call of Duty nadidir bhfuil am tris leabhart libh faoin gluiche nú Call of Duty fós Advanced Warfare nú Call of Duty Kevin Spacey mar ghlaim sear ach ok an duine seo ok an tú as a bhí áir sé seo na splálam fear craí mar Torlín stifar nó sé seo a gcónaí nus bhí mar lí go dtí mission ag dul ó thuaig ach inis táim tannta ag na hamadáin fian sa wow yeah, lemma riomhre clíanam lemma seanna riomhre ní bheith ábalta ní bheith ábalta an cléasa imirt riomhre nó sa seo mar siú mar sin an na hásta go bhfuil an séis an airgad é ina stú sa píasa trealamh nó aimsir sa agus nis ní gád amach lí nuach nach ach bhíoch tá sí an fear craí ar trí imirt inis mar sin ceapas go rainin an achtra sa liv mar bhéad bhfuil tíime den éigen fiochant ar agus go náid se seo an legan PC ach an legan Xbox 360 agus PS3 goach má agus chualadh bhfuil fear craí ar cethir an a bheith chomá mar sin sra an a bheith se an sra seo dianta go Ubisoft agus fós ceapan go bé fear craí a dó an ceam is fár tha sé sin Torlín se san Afric ach an ceam sa nadidir cé átá an áit sa bunathe nadidir farí sécint nó Ián tropical ok cad thosa tá síon an dul ó chuaig ach seaar an os go bhfuil an tannta ag an forgad of mór gríosa Raimí timpeall socha
Fair enough size take agent. Right. Oh, clutch Madri. Well, my Madri got snowing. Oh, McGeen. Anna, yes. Okay. Ha peta chun a bheith díanamh goláin faoin Ghaeilge sé sin ceamsa mar sin bhrónarm ach físeáin chun maith so chas é dhéanamh bhrónarm agus fíoch cha ocras arm mar sin caithim é seo dhéanamh chun maith dún de thuúla fuil ó dingo níor fáin nach dingo scum mar sin ok nis callthar ar siúl na léanta sa socha hella náid some. Is an Nollag tacht suas mar sin nuair hagan an Nollag stuff a cilín se cluichí na Nollag liad cuirann se sin cluichí gooine dumsa agus stoch bhfuil tú smaoineamh cén cluichí há techt amach nó há tééis techt amach go bhíad bh pluchas suas sa lá Nollag agus Nada nílan bhil rómha am líana imothuaim sin bhí sa leat fé Far Cry 4 sin go maith ha GTA 5 tééis teach amach ar an PS 4 agus an ex-cnáil nó wow nó an ex-busca héan pe anam hasíonna léchar agus fíoch an níor na bhá barlam sa fnachta go an legan PC mar níl sa ceann PS 4 ach sais an a graficí begáin níos far ach leis an legan PC de GTA 5 beag na mods agus na bhdí sa bhean mar sin so chunta níos far as é sinna áid mar be sin níos simúla agus an chaint an tééis an cléir som imirt han hén saoil agus ahar na pein pe seanachil Bhíad fá chah síos sam so sin GTA 5 cad eile tháinig Assassin's Creed nua amach am líon Assassin's Creed fíal sin go hanis Assassin's Creed Unity agus dhéanamh cacar fad an cléir som mar sin ná ceannig sin má hasíon cléir Assassin's Creed imirt an ceann a tháinig amach an bhíonn se chaite Assassin's Creed an flagge dubh nó Black Flag ok an grenade cha ok ní ein grenade go cha man Molotov ar so an gúil se dúirte ina bheithig ach so Assassin's Creed dhéanamh cacar fad hí an pass séasúr nó an season pass cha Ubisoft daoine chaidir cluichí ar an eisciúir do dhaoine mar chuidir a cheala mar bhí se go hanis agus an cluiche blistear fad go leat tháinig cluiche FIFA amach an líana mar hagan na gúnaí agus má haithnín FIFA leat ceannaige má haithnín Pro Evolution Soccer leat ceannaige sin tháin dhá ceam go maith am líana solam mar sin pe ceam mar leat agus sin é ó hebh na cluichí mór a dé há sééis tacht amach agus sin é fáhamse sa imirt clé a tháinig mar coppla bliana mar fíocha alach cluichí a há alabha am má an Táim ar fad agus ní léonnta an sééis siad léile imirt beidir go bhfuil tú má tú mas millionéir thu agus mana bhfuil posta got agus an-chuid agat ar an-chuid amach fíoch mana bhfuil an-chuid amagat caiigh bhfuil cluiche éigeanta má som agus go nátá an-chuid cluichí ann agus tá daoine fósáin imirt ar nós Minecraft nó bhí ar nós League of Legends an cléis am Sarah Nashke agus sin cléis cáú is a dana dul a snáb a hey bod hey cín tú ma caiig bhfuil mo gine dail ar fad hello ok beidir go bhéile mé chúiseacht Tara Nash hello oh but you couldn't cast a team pool no Dorira Pira hello yeah it's attack whoa okay okay tiger agus tá sé dúirte gom whoa agus tá sé trí hinne cábhfuil mo gine leis an bád bhfuil tiger uait tá sé das an má cócracht barbecue Tíogair sin é an tanam a bheith ar an físeáin sa mo gine marmh
Bards am seo ghearr suas. Fulas puinte skill. Go híbhin splálam crecin tiger. Soch mar dom an héine leváil suas nu. Yeah, tóg mína ceam some sniper. Ní úsáidm na snipers ro vinnig ach beidir gan dhéanama. Okay. Bhaim ar an mád nadidir bhfuilm chun fiú an mission seo a bhaint amach. A fíocht tastíanam toscom ní mala dína físeanna fadar YouTube a fíochad scomlam. Má han tú séis fíochanta seo, well, fair play, mana bhfuil tú séis fíochant ar an pórtad an fís, well han tú séis na chainú a chalúnt ar nós Mise tamáint ma bhád dílach isteach cad ein Gaeilge ar waterfall ar as. Stach san as. EAS, ní ASS. Okay. A fíoch an blásásta go bhfuil am cluichíúna is seo hafid. Cilínte seo nuair hagan na cluichí nua amach agus má chean imirt bema opaltíad a roiint liv. Agus am ansásta go bhfuil am sin a dhéanamh mar ní bheith opta marrán a dhéanamh le mar riomhaireachta ar nach dhéanas ma dhíthil. Físeáin a dhéanamh. Ach nada ní bheith riomhsásta leis an gaiideán agus cama tuigim go gama microphone nua cneach bíon daoine tuairt amach amig úsáid microphone difriúil an neomh ach níl tróh chomh mar sin. Gama me leis scéalcháil a son ach a ríist costaí siad dechar a chlúdach. Well, stoch go bardom whoa! Well, níl me dul ó chuige heile cadá sá. Sum go bhfuil bud éigent go bhlach hísa sá. De réir an mappa. Hello. Cuban cigar. Oh, relic. Anna bha. Relic feachta gom. Nadidir gich ná man físeáin ar an relic nu. Cia míad bhéil an bhógracht eile. De haise éigent a dhéanamh sá. Cadá sá tent éigent ína campáil. No, just blúireacha aimimid. Ach das an lá. Nadidir asúlagam go chuir se seo beáníd solas a seachta lá hain mar siad anna chuircha mána lein sugs. Cadá hísa sá. Baddies, alright. I mean chun a bheith ar nós nahar nive ar nós snake mar dúrch an viper agus cí míad bhéilín tul suasags na daine sa. A siad chun mar iscint. No. Oh, okay, C4 mar sin. Cábhfuil me C4 a se sa. Splálam an C4 a se chuma. Okay, well, sin Far Cry. Let's take a saw. Hello, goodies feachta gum. Poker chip. Anna háchtach nó an tú má ag marúdaine. Ach, yeah, sin Far Cry 3 am chun mach le hábháil. Nadidir sábháilin seanú gam fud éigent eile dhéanamh. Gam an duine sa bharú basically that. C4, yeah. I'm a mod C4-ish. We're going to hole. No. Whoa, barbecue. Yep. Fíoch, need your 4 hele. Wow. What's your bio? Hello? You don't. Helle Dina earns try gasa. Okay. Leint a sira, eigent tóca gena baddies chumá. Well, díana sé sin gnú. Multi-kill eile feachta gom. Nu il marú bin multi-kill nadidir. Bhíoch an gan é hábháta sa. Yeah, sin Far Cry 3 níl chun an cléir fada imirt ag sé spáintimh gan dad mar nadidir an fiú sin íanach chumá tuis gon cléir chó clíana. Ach, yeah, gur mágad as bóla stach chum an gan síalte heile fís ná ar físeáin chaf amach. Nu a chuir amach nu péfod hastíon sa bhá. Yep,
gur mágad as fiachant bhaint tééis fiachant ar an físeáin godíosa agus céime sibh sa chiad ceam eile slán go fóil agus isce.